sydd yna i greu eich hysbyseb llyfr. Cam cyntaf ydi darllen y llyfr. Yn ail, crynho'r stori mewn i 5 brawddeg. Yn drydydd, mynd ar y lechen neu'r ffôn mwyn agor iMovie. I greu ffilm newydd, ti'n pwysio'r adio. Ac yna mae gen ti 2 opsiwn, y movie neu'r trailer. Heddiw, da ni'n mynd i edrych ar defnyddio trailer. Yma mae gen ti fwydlen o wahanol steiliau neu genres o ffilm. Felly mae'n rhoi cerddoriaeth arbennig i chdi a sut fath o deimlad ti isio i greu dy ffilm bach di. Ar ôl dewis dy steil cywir, pwyso create, a mae o'n dod ar amlinelliad y ffilm i fyny i ti. Yma ti'n gallu rhoi enw'r ffilm, a pwy sy'n gweithio ar y ffilm, pwy sy'n cyfarwyddo, pwy sy'n golygu ac yn y blaen. Ar ôl gorffen yr amlinelliad, clicia'r storyboard ar y top, sy'n dod â ti at templed dy ffilm bach di. Os ti'n pwyso ar y bariau glas, mi allet ti newid yr ysgrifennu sy'n dod fyny ar y sgrin. Fan hyn, ti'n gallu rhoi dy frawddegau o beth sy'n digwydd yn y stori. Ysgrifennu'r stori i gyd i mewn yn y bariau glas yma'n gyntaf cyn mynd ati i ychwanegu lluniau i dy ffilm. Cam nesaf ydy ffilmio. Ar template dy ffilm bach di, mae yna luniau bach, felly gwasgar un o hynna a mae'n dweutha ti pa fath o ffilm sydd angen i greu. Yma mae gen ti shot grŵp. Felly, os wyt ti'n hapus efo'r beth ti wedi ffilmio, mi wneith o ddisgyn syth i mewn i dy ffilm di. Shots nesaf yn y rhestri ydy shot pell, sef wide, felly ffilmio un person yn bell iawn. Unwaith eto, os dwi'n hapus efo hwnna, mi wneith y clip ddisgyn mewn i'r ffilm. Trydydd shot yn fy ffilm bach i ydy'r shot canolig, felly o'r bol i fyny at top y pen. Ar ôl gwneud y shotiau mae gyd, mae'n amser gwylio. Yng nghanol y sgrin ar y chwith fan yma mae gen ti bwtwm chwarae neu bwtwm chwarae ar sgrin mawr. Felly os ti'n hapus efo dy hysbyseb ffilm, cer allan o'r prosiect, pwyso ar y sgwâr gyda'r saeth yn pwyntio i fyny, a wedyn pwyso ar save video. Mi fydd y ffilm cyfa yn cael ei arbed yn dy lyfrgell lluniau a fideos sydd ar yr iPad neu dy ffôn neu dy lechen. A'r cam olaf ar ôl gwneud hyn i gyd ydy gwylio a mwynhau gwylio dy ffilm arbennig di. Pob lwc i ti, a gobeithio gawn ni weld dy waith campus di yn fuan iawn.